Diretsuhan mo na kantain. Iti sumdunayat apas-pasam itek yurik narigasat aragragsakek taday talong ay mo ken nasamit nga isem isudan mangipaneknek iti naputpuno awen bituen ti agsapa murmuray tuy pusok yet nang mo kadin ala daytaraniyag mo siksikala neneng di agragsak ko aklunem ka tuy ayat ko ken kalayo ano sa tao biyag ko ipangag nakadmeten kadagitoy nga ununoy ko ken kaana sa tangayin kariken ka adikan tu alilawen biyag kun tu tigudasen no siya tu ikapaayen anan sa tao biyag ko ipangag nakadmeten kadagitoy nga ununoy ko ken kaana sa tangayin kariken ka adikan tu alilawen biyag ko